يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. Subhanallah walhamdulillah. Ini yang membuat madu zikriya berkhasiat besar, mujarrab, sihat dan barakah insyaallah. Saya menderita batuk menaun selama setahun lebih. Kemudian saya berobat ke dokter, ternyata saya juga menderita bronkitis di bagian leher. Kemudian saya berikhtiar dengan madu Zikriya Herbal Super. Alhamdulillah sekarang sudah sembuh total dan tidak pernah kambuh lagi. Saya penderita penyakit ambeien. Gejala yang saya rasakan BAB berdarah, sakit. Kemudian saya berobat meminum madu Zikriya. Alhamdulillah sekarang BAB saya sudah tidak berdarah lagi dan wasir saya mengempis. Terima kasih madu Zikriya.